Dame na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Amen. Damang dainang, nabuka bibilta daga bijamita di pertangyangat tahun, sian sada Korin bidu onom, mamuka sian ayat sada, sahat rodi ayat walu. Tajaha margati sorin, laus tapai hutihut hatana, songonom madidok. Taringot tu namar parkaro. Adong do HP di tonga-tonga muna namar parkaro do pak dongan na. Gabehum ibana maruhum tuaka si pargeduk, dada tuaka nabadia. Dan di bawahmu umum kata-kata dia semua video. Jangan berumur dalam video. Dan luka umum Dang di botohamu hita manguhum sogot akka suru-suruan lam hata ugasan tano omma. Ada juga ada yang bukan karo ugasan tano om. Napailaho kamudo hatakon naswado kuroha dihamu namar roha nanggo sahalak natarbahem manguhum dongan sama dongan dongan sama dongan dan jurnya akan harus naik sadok hataluom munahiyad doi anggo marparkaro hamu sama hamu. Buasa sotagonan di tau kamu naso uhum. Buasa sotagonan dioloi hamu agatan. Aku sendiri dong mengarupa jaga mengenai bola bakadoan. Ido sahatna horas madihita. Damang dainang di BG Apostel Paulus do namasa di tonga-tonga ni Huria Korin. Huria namangulu di bagasan saluhut na ragam niak kapangatusioni. Ditaba muse pangatusion na termasuk maju. Ima na adong berkembang pemahaman pendidikan hamajuon ni namar pikir na diguari mai nasian Helenisme na diajari bohado marfilsafat manang mengolah pikir na diajari makatai jala berapologetik bohado si bahenon nasida jinalahu mangadupi akka parkaro. Damang dainang di kondisi hamajuon si songoni termasuk do di tonga-tonga ni Huria pe adong do namar parkaro alai Roma na di Huriaon ala termasuk ulaun nasida pe di perkembangan zaman namar 33 laku-laku 33 na ujungna godang do nama mora siani nasian akka perdagangan napi natupa nasida alana ga bisa daluat natorop do yanggo luat Korin naro sian akka di sana walu patupahon akka transaksi perdagangan di hati hai jala godang akka nama mora sadiri molo roibana mangalo akka persoalan narotu ibana manang mangadopi akka persoalan manang parkaroi gabe dibuat do tu pengadilan gabe dibuat do tu akka pengadilan di negara manang bangso namer latar belakang pangatusion nasian filsafati sendiri. Damang dainang ahado namasa tiki di BG Apostel Paulus mai laos didok hatana asa unang benian
ganup nasa hita marparkaro mabuat tuni tu aka pengadilan. Alania ala molo dibuat do tuduru ni huria persoalan pakorhon nape na diduru ni huria ipe somangat tu si pengajaran ni Tuhan Yesus. Dang mangat tu si songod dia do hasitongan uhum do tolong. Songon na pinasahat ni debata. Ujungna gabi tabbado olo persoalan. Napaduahon taingot ma ia parngulwot tapean non doho do tu panguhuman. Artina tu panguhuman ni Jehovah pengadilan Allah. Allah ni diajari hita damang dainang marhite-hite turpukon. Bohado hita mangadupi aka parkar. Nuaeng piga-piga huria olo do hita maila ala ni barita na hurang dinggan. Pola do sahat tu penegak hukum akalualu. Gabe ikorro penegak hukum dinalaho mangamaton gereja. Amanginang molongasanga songoni. Di dia do bohini Tuhan Yesus tabahen. Di dia do sasitong na Tuhani tapeakon. Dada ditoro ni si majujak tanah matabahen. Molo sanga huria mapahen pola ikon ganup nasa penegak hukum ni Portibion mangamaton gereja na suama. Adong musedo gereja na hona polis lain. Holan alani masalah. Buasa adong di tonga-tonga ni huria na targoar maibana na mangihuton Kristus Yesus debatata parholong roha na paluaho kita siak kamatean asa tuhanguluan alai ikom marbeda. Ikom marparkaro molotung pero parkaroi tang naik ko gabi marporang. Adapun masalah bukan berarti kita harus ribut. Adapun persoalan bukan berarti kita harus bertengkar. Adapun perbedaan pendapat bukan berarti kita harus menjadi musuh. Alai mana didok ni apostel Paulus tung macai karas do didok ibana. Ayat 5 ina didok na pailaho kamu do hatakon. Sampai songoni hatana. Ala gijang ni roha. Ima dosa ni huria nadong di Korin. Salah do haroa merjabatan. Salah do haroa mamora. Dao ngamanginang. Tung macai dinggan terpasu-pasu. Alai unang alani ganup nasa nadong dihita gabe mangarajai hita gabe debata ditoru ni harajau tadao. Unang alani ganup nasa hasangapon naro dihita di Portibion gabe dang marsangap jahuba debata di ganup nasa roha do pikiran dao. Alai ise natumigbo ima nauserep. Ala ise nauserep ido pati bondi jahuba. Pasti doi ilmu pasti. Jalanang di tonga-tonga ni huria pe. Ise nauserep ido na pasti gabe tipu. Dihita na hinaholongat di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Molo ganup nasa akahadameon na taadupi di bagasan parngulwota. Roh Tuhan Yesus nalaho padamehon. Bukan berarti tidak ada masalah lagi daom. Pasti doadong masalah. Pasti doadong perbedaan pendapat. Pasti doi. Alai gabe perbedaan pendapat itu mabahe kita gabe dao siak kasih tongan. Gabe perbedaan pendapat itu nama bahe kita gabe jora mangulahon nadenggan daong. Justru perbedaan pendapat bermuara matu hasit tongan. Sia dia berengot ta hasit tongani, sia kata do hasit tongan ni jahuba. Lau semargogo mahasit tongani. Alai dang nagabi pagasa-gasaon.
alai gabi ro ibana dinalaho patupahon hasit tongani di bagasat dame jalamanguluma hadameon diganup nasahita laos disima muse hasit tongat doho pasu-pasu dihitana hina holongat di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus mauliate ma di Tuhan molo huriata sahat tunuaeng di bagasat dame mauliate ma di Tuhan porsia mahita mangina songok kata ni Tuhan isa diri do nama dok di dia adok kadameon di sido hapeahan ni pasu-pasu di dia halak namar sadani roha tu sido Jahoba de batama ngapehon ganup nasa Asia Sina porsea mahita mologutur masa dahuria ise naolo mendaftar tu si dang naolo lam lao pasti lam lao mungkin lam moru namar siajar rahita sian sejarah nadong ate sian sejarah nadong huriane dia pe ibana damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus buasa di dokter pasu-pasu contoh namai mulu tabba dongan martangiang tabba dongan memuji Tuhan tabba dongan pasang apo Jahoba de bata dada pasu-pasui ba pasu-pasu doi berarti bolu tabba jolma tabba magugu tabba margugu lam sada muse lam gugu lam tugu dihita nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus alani dipangidohon marhite turpukon parsaoran nabadia namangulu di bagasan hasitongat dohok dame dohurian makana didok kuria nabadia napaduahon moloto ngadong perkara tudongat tasaha porseaon unang pitor ta uhum manang tabuan ibana tu panguhuman ta cuba jo pati kosong adong do aturan ni huria adong do ruhuna napatuluhon moloto ngadong parkaro hita sama hita dia kana porsea alani perbedaan padapot marlubba mahita pasere poroha alai marlubba hita patorakon dia do nasitong dia do nasitong marlubba hita patorakon odo hatani Jahoba odo hasitongan alana tangonado hita rugi di arta portibion daripada rugi di arta saliling-lilingna tangonado hita habis di arta portibion daripada habis hita di hamuluan saliling-lilingna napau patod damang dohok dainang ganup nasa bolo marparkaro akana porsea tuduru nia kana so porsea manang tuduru nina porseai disima kesempatan tak patuduho kolong ni Yesus Kristus ima peluang ta dinalaho marbarita nauli ima napatuduhon sodang nasia Jahoba di batang napalimahon molotu ngadong dongata namar parkaro tatadda manang naso tatadda pe jumolo tatang yakon asa de bata pada mehon jala molotung tatadda ibana boy tau rupi asa mardami Roma hitatusi gabe songon ula-ula ni Jahoba di bata ula-ula ni Yesus Kristus manang sisean ni Tuhan Yesus napahoton asa mangulu nasida di bagasa dame doho hasitongan asa luhut nama hita tarpasu-pasu sisean di Yesus Kristus dohuriai jalaibana do napunasa hita obar tulomoni rohana ma parnguluta adung pe persoalan manang parkaro di tonga-tonga ni parnguluta dalam mai dinalaho pahoton parsauran dalam mai pahoton kita asalam tusol hotna tuadopan ni Jahoba di bata amin.